Чӑваш Енӗн тӗп хулинче пурӑнакансен чылайӑшӗ хӑҫан та пулсан хӑй нушипе пӗрремӗш клиника больницине, халӑхра ӑна ытларах больница комплексӗ ятпа пӗлеҫҫӗ, пулӑшу ыйтма пынах. Асӑннӑ сывлӑх учрежденийӗн летопиҫӗ 1977 ҫулта ӑна трактор завочӗн медпункчӗсен никӗсӗ ҫинче йӗркелеме тытӑнсан пуҫланнӑ. Паян Шупашкар хулинче пӗрремӗш клиника больници ӗҫлеме пуҫланӑранпа 35 ҫул ҫитнине хаваслӑ лару-тӑрура уявларӗҫ. Халӑх сывлӑхӗн хуралӗнче паян тӑракан шурӑ халатлӑ ӗҫченсем, ветеран-медиксем ҫавра минненике паллӑ тумашкӑн тӗп хулари оперӑпа балет театрне пуҫтарӑнчӗҫ. Мӗн тӑвас тетӗн ӗнтӗ, уяв кӗнекинче час-час ларма вӑхӑт ҫукрах вӗсен, ҫавӑнпа та ҫакнашкал тӗлпулусем чун ӑшши. Шупашкарти пӗрремӗш клиника больници паян нумай профильлӗ сиплевпе профилактика комплексӗ. Унта пулӑшу ыйтмашкӑн пӗтӗм республикӑран пыраҫҫӗ. Апла-тӑк тимлӗх тени те кунта малти вырӑнта пулмалла. Тулли медицина пулӑшӑвӗ илмешкӗн больницӑра майсем ҫителӗклӗ. Тӗнче шайӗнчи медицина оборудованийӗ те, пысӑк квалификациллӗ специалистсем те. Кунта диагностикӑпа сиплев ӗҫне пӗрехмай ҫӗнӗлӗхсем кӗртеҫҫӗ, пысӑк технологисемпе туллин усӑ кураҫҫӗ. Модернизаци программипе килӗшӳллӗн больница татах ҫӗнелсе пырать, ҫӗнӗ йышши хатӗр пӗрехмай килсе тӑрать, юсав ӗҫӗсем те пыраҫҫӗ. Коллектива паян менелникпе республикӑн сывлӑх сыхлавӗпе социаллӑ аталану министрӗ Алла Самойлова ӑшпиллӗн саламларӗ, Гиппократ тупине тивӗҫлипе пурнӑҫлакан шурӑ халатлӑ ӗҫченсене тав турӗ. Уявра больница кун-ҫулне сӑнлакан фильмпа та кӑмӑлласах паллашрӗҫ. Чи пултаруллисемпе ӗҫченнисем вара хисеп хучӗсемпе тав ҫырӑвӗсене, асӑнмалӑх парнесене тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Николай Яковлев.